Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Къарачайны айтылгъан джырчы-импровизатору Семенланы Къалтурну юсюнден бизни тёлюге дери джетген хапарла кёб тюлдюле. Сау болсун, Ортабайланы Рима аны юсюнден «Къара сууну къатында» деген китабында джазгъанды. Къалтурну юсюнден хапарланы джыяргъа анга ол заманда Ёзденланы Абугали бла Семенланы Азрет уллу болушлукъ этгендиле. Алагъа да китабында Рима уллу ыразылыгъын билдиреди. Семен улуну юсюнден хапарларын окъуй эсенг, аны тюз туугъан джылы да белгисизди. Къагъыйланы Назифаны «Кюрелли джазыула» деген статья джыйым китабында да 18-чи ёмюр деб джазылады. Алай болса да, Къалтурну талай аламат джырын, накъырдасын, оюмун халкъны эси бизни тёлюге дери джетдиргенди. Чертиб айтыргъа, бизни миллетни арасында ол заманда аууздан ауузгъа, тёлюден тёлюге дери кёче баргъандыла хапарла, джырла да. Бу сагъатда анга халкъ ауз творчество дейдиле. Къалтур учкуланчы болгъанды. Ол кеси къыйыны бла джашагъан эллини юйдегисинде 18-чи ёмюрню аягъында туугъанды, 19-чуну ал сюреминде ауушханды. Аллах джандет берсин. Сабийлигинден башлаб Къалтур мал кютюб, юйюне болушуб башлагъанды. Ол заманда алай болмаса, мадар болмагъанды. Мал бла кюрешмесенг, кечиннген къыйын болгъанды. Ол алаша бойлу, къатангы адам болса да, дженгил къымылдагъанды, тири джаш болгъанды. Ол сагъатда аны юсюнден адамла: «Чартлагъан къойну джетиб тутады, чабса, аякъларыны тюбюн кёргюзеди», — деучен эдиле. Саны чыныкъгъан, хар неге да тырмашхан, къолу джарашхан джаш Къалтур атда ойнауда, садакъ атыуда, тутушда да кишини алгъа джибермегенди. Тойгъа, оюннга да таб джараша билгенди. Айтыулагъа кёре, джау джибге ёрлеб, къоз бёркню алыб тургъанды. Чамгъа, джыргъа, хапар айтыргъа уста болгъаны себебли, хар тойда, къууанчда анга алгъыш айтдырыб тургъандыла. Тау къушну уясы, бизни ата джуртубуз, ой, оюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле, бизни атабыз, анабыз. Къарачай, Къобан башланад мындан, юч ёзенден, акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата джурту, къарт джурт Акъурзукъ, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, джай джолчукъларынг къара тийреннге барады. Атала ишлеген кёб затынг энтда кёзден кёрюрча турады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёб сакълагъанса джауладан. Власть киргинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къойнуна алыб Къобан суу бла анасы бетин джуугъаннга. Ызындан джорта, къолундан тута, Къарачай сенден чачылгъан. Къарачай халкъны керти ата журту, къарт журт а Хурзук, Учкулан. Жырдан, тепсеуден да бек Къалтурну эм сюйген иши мараучулукъ, уучулукъ болгъанды. Кесигиз билгенден, ол заманлада уучула къуру жаныуарны ызлагъан бла къалмай, жамагъатны тынчлыгъын да сакълагъандыла. Жоллагъа, суулагъа, къаялагъа, сыртлагъа кёз-къулакъ болуп тургъандыла. Бу сагъатда чекчилени орнун тутхандыла дерге боллукъбуз. Бир къауум къартла айтханнга кёре, къарачайлыла отлукъ ташны, къууну жюрютселе да, Къалтургъа дери къууну алай тап эталмагъандыла. Аны юсюнден: «Сен чакъмангы чакъдырып, жанмангы жандыргъынчы, мен арыгъы сыртдан ауарма», — деген накъырда сёзле жюрюгендиле. Кеси къууну тап этерге тюзелгенден сора Къалтур аны талай адамгъа да юйретгенди. Ол а къошда отну кёсеу этип, жукълатмай дыгалас этип тургъан къойчулагъа бек керекли зат болгъанды. Къалтур эки кере юйдегили болгъанды. Алай а эмина ауруу жайылып, 1808-чи, 1811-чи жыллада Къарачайда кёп адам къырылгъанды. Къалтурну юй бийчеси да, алты сабийи да ол ауруудан ёлгендиле. Къалтур кеси къошда болгъаны себепли, аны биргесине жашы Саралып бла къызы Сарай сау къаладыла. Семенланы Къалтур бютеу халкъгъа белгили жырны, «Эминаны» авторду. Бу жырда къарачай эллени биринде, Тебердиде болгъан ачы къыйынлыкъны юсюнден айтылады. Ол кёзюуде, жырда айтылгъан элде, жамагъатда Малкъарда тар басхандан бери ызларына аууп келип, эл болуп тюшюп жашагъан таулуланы юсюнден айтылады. Халкъгъа келген бу чексиз къыйынлыкъны Къалтур экинчи «Эмина» деген жырда да толу суратлайды. Бюгюн-бюгече да эшитгенни жюрегин чанчдыргъан бушуу жыр былай айтылады. Чыкъгъан эдик а, ой, уллу басхандан жер къарап. Жюрюген эдик жалгъан дунияда, ой-ой, кюн санай. Да чыгъа келдик да, ойра, тар басхандан юзюлюп. Биз кирген эдик Шам Тебердиге, ой-ой, тизилип. Биз умут этдик да уллу Тебердиде жашаргъа. Бизге буюрулмай мухуну да будайындан ашаргъа. Къан а жаугъанды да, мухуну башы чатлагъан. Кимле минерикле некер атамгъалы, ой-ой, атлагъа? Бизни хапарыбызны, ойра, кимле барып айтырла? Ой, уллу басханда ныгъышны сакълаучу, ойра, къартлагъа. Ой, ийнеклерим да мени чегет тюзден келгинчи, мермер тоханабыз, былай жылан жырмаз ханс болду. Ой, ийнеклерим да мени чегет тюзден келгинчи, эки илачиним дунияны башындан тас болду. Орусбий улу да Жигитай Элмырза ёл десе, энди хораланы тау артына элтип ким сатар? Сюйген а балам да, ойра, гитче Алхаз ёл десе, сары да садагъын кёкге айландырып ким тутар? Мангырай а къалгъанды бу аз гек толу къоюмгъа. Басханда этиле болур бизни жылауубуз, тоюбуз. Кёпюр а салгъан эк уллу Тебердиден. джерге суу этди. Биягъы Эмин а Шамтабердини, ой-ой, къуу этди. Экинчи кере Къалтур кесинден иги кесекге джаш Батчыланы Ханмесейге юйленеди. Ханмесей биринчи чалбаш киеулюкню унамай былай айтады: Къалтурда барды мыйыкъла, алтын окъаны бургъанлай, Къалтур къызланы къалай тилейди, къатын аллыкъ джашы тургъанлай, деб. Алай а Къалтур келечиле ийген бла къалмай, кеси барыб, чамы бла, сёзге усталыгъы бла, ишленмеклиги бла къызгъа кесин алдырады. Ханмесей Къалтургъа тыйыншлы нёгер болады. Кеси да юч джаш бла бир къыз табханды. Халкъ джырчыланы чыгъармачылыкъ фахмуларын ангылауда Къалтурну юсюнден халкъда джюрюген хапарланы магъаналары бек уллуду. Аланы бир-экисин юлгюге келтирейик. Гаж деб бир атха миниб, уллу бычакъ тагъыб, талай нёгери бла Ыпчыкъда Къалтур къой кюте тургъан джерге тишлик мал джыя келгенди да: «Кёб болсун, Къалтур», — дегенди. «Сау бол, Гаж. Бу аз къойну нек кютесе, айыб тюлмюдю?» — дегенинде: «Кёбню табсам, азны кютмем, орунсуз джерге тишлик этмем, сен джарлыса дегенликге, къойларымы къоюб кетмем», — деб, бюсюреусюз джууаб этгенди Къалтур. «Беремисе бизге бир тишлик, бу адамланы хатирлери болмаса, этер эдим сени бедишлик». Гажны нёгерлери сейир болуб, «Къалтур деген бумуду?» — деб шыбырдашадыла. Гаж иги хош болмай: «Къартлыгъынгда къойланы кесинг нек кютесе, джашынг джокъмуду?» — дегенди. «Къашха эчкини башындан уруб къыбыт этеме, саралыб мени джашым болур деб умут этеме. Къарт болсам да, мал тыяргъа джарайма, саралыб уугъа кетген эди, аны аллына къарайма». «Хайыр, Къалтур, мехкемеде тюбербиз», — дейди Гаж. «Мехкемеге ишим тюшюб бармазма, барсам да, сенден къоркъуб къалмазма», — деб, Къалтур байгъа тишлик бермей ашыргъанды. Бир кере Къалтур Дуутха къыз кёре келгенинде, келинлик къыз нёгерлери бла джаш оюн ойнай тургъанларын эслегенди. Къызла томурауну юсю бла ары-бери чынгаб ойнагъандыла. Аланы кёрюб, былай айтханды: «Дуут элине баргъан эдим къонакъгъа, къызла джыйылдыла ёзен уугъа. Бара-бара тюбедим бешли буугъа, бешли бууну юч урдула омураудан, къызла секирелле томураудан. Атыма аш салгъанма къаурадан, энди кёлюм чыкъды кесибизни заурадан». Къалтурну хар къууанчда да сыйын бек кёргендиле. Тойда анга алгъыш айтдырмай, джыр джырлатмаса, той тойгъа саналмагъанды. Аны алгъышы да барды: «Боза аякъ, сыра аякъ, джалбарайыкъ, арагъа салайыкъ, игиликден юлюш алайыкъ, аманлыкъдан кенгде къалайыкъ. Игилик деген бизни юсюбюзден кетмесин, аманлыкъ деген артыбыздан къууп джетмесин. Кийген кийими кёклю болсун, акълы болсун, адамла бла джарашыу болсун, татлы болсун. Атлылар ойнар арбазы болсун, бугъала бишер къазаны болсун, къатында джууукъ базары болсун, этеги, дженги кенг болсун, игилеге, ашхылагъа тенг болсун, сюрген сабаны битимли болсун, келинчик кеси этимли болсун, иги келин юйге келсе, ийнени ийнек этер, юй этер. Аман келин юйге келсе, юйюнгю тюп этер. Бутун буруп олтурсун, бутлай урчукъ толтурсун. Къайын анасына аман болса уа, бурула джылай олтурсун. Ал тапханы таракъчы болсун, экинчиси таякъчы болсун. Тюй бюртюк кибик юресин, ашхы муратына тюбесин». Келинни алып келебиз, джол беригиз. Чин ариуун сайлагъанбыз, ма кёрюгюз. Келин келеди, эшиклени кенг ачыгъыз. Къой союгъуз, къонакълагъа той этигиз. Келген джерин сюе келсин, ой, орайда. Этер ишин биле келсин, ой, орайда. Игиликни бери этсин, ой, орайда. Аманлыкъны кери этсин, ой, орайда. Джарыкъ берсин джулдузча, джылтырасын къундузча, таза болсун аны юйю, ариу ёссюн юйюрю. кёгюрчюнчюкню. Он бармагъындан бал тамгъан келинчикни. Насыпха эшик ачыгъыз, жол къоюгъуз. Огъурлу кюнде этилсин бу тоюгъуз. Келген келин къутлу болсун, ой, орайда. Хар ким аны ариу кёрсюн, ой, орайда. Абзынлагъа юлгю болсун, ой, орайда. Ачхыч болсун ол жашаугъа, ой, орайда. Жашау болсун бирликде, бир-бирин сюймекликде, жарысынла жюрекде, тюз болсунла иннетде. Тюз иннет жашасын, зарлы кюйде ашасын, ашхы юлгю алсынла, амандан кег къалсынла. Огъурлу болсун келинни аягъы-ызы, кёп болсунла аны тапхан жашы, къызы. Хар заманда ачыкъ болсун чоюн башы. Берекетли болсун къолу, этген ашы. Эгиз-эгиз сабий туусун, ой, орайда. Сегиз-сегиз насып жаусун, ой, орайда. Дуниябыз мамыр болсун, ой, орайда. Алгъышыбыз къабыл болсун, ой, орайда. Акъыллары тюз болсун, ёмюрлери 100 болсун, ашхылыкъгъа чапсынла, насыпны кёп тапсынла. Жашау болсун бирликде, бир-бирин сюймекликде, жарысынла жюрекде, тюз болсунла иннетде. Аякъдагъы тазаланнган бозады. Ашхы киши муну ичерге базады. Ач къарынны жол этген бозады. Аманлыкъны кери этген тартады. Келген келин къутлу болсун, ой, орайда. Кёп жённеси журтлу болсун, ой, орайда. Къууанчыбыз уллу болсун, ой, орайда. Жан кюйдеги толу болсун, ой, орайда. Алгъыш аякъны алайыкъ, жарыкъ бетден къарайыкъ. Алгъышчы алгъыш этсин, тынгылагъан амин десин. Алгъыш аякъ къолумда, учасы да аллымда, тамада алгъыш этсин, тынгылагъан амин десин. Жашау болсун бирликде, бир-бирин сюймекликде, жарысынла жюрекде, тюз болсунла иннетде. Тюз иннет жашасын, зарлы кюйде ашасын, ашхы юлгю алсынла, амандан кег къалсынла. Къалтур, аллында айтханыбызча, жырдан сора да Къарачайда, огъай, тау артында да айтылгъан белгили уучу болгъанды. Аны къая тыймагъанды, къара атаргъа да, кишиге да ал бермегенди. Кийикни башына урмай башха джерине ургъаннга айыб этгенди, кеси уа хаманда башындан ургъанды. Уучулукъ бла байламлы да энтда Къалтурну бир хапарын айтайыкъ. Бир джолда махарда гитче таланы башында джугъутурну ызындан кире барыб, аны ёлтюрюб, кеси бегиниб къалады. Бир аягъы бла эки къолуну юсюнде бир кюн тюшден экинчи кюн къушлукъгъа дери тургъанды. Кече келмей къалгъанында нёгерлери шкок атыу белги бла излей джайылгъандыла. Бу да шкок атыб, къалайда тургъанын белгили этгенди, табхандыла. Чыгъарыргъа башха мадар болмай, къайын агъачдан кючлю хиджи этгендиле. Аны мансла бла тагъыб, къаяны башындан салындыргъандыла. Къалтур хиджиге мингенди, сора тартыб, къаяны башына чыгъаргъандыла. Ол кюнден сора Къалтурну кесине Хиджи деген чамат берилгенди. Бекленнген къаясына да Хиджи бекленнген къая атагъандыла. Юй бийчеси бла саулай джашауун татлы джашагъаны себебли, ол ауушхандан сора: «Къаягъа миндим да, хиджи дедиле, къатыным ёлдю да, худжу дедиле», — деучен эди, дейдиле. Къалтур джашагъан джашауунда тохтамай уруннганлай тургъанды. Мал кютгенди, уугъа джюрюгенди, джер сюргенди. Уруна билген ашхы адам уруна билгенлени къыйынларын сыйлай, ангылай билгенди. Юйдегисин, кесин да халал къыйыны бла тутханына къууаннганлай джашагъанды. Туугъанын, туудугъун да алай кесини къол къыйыны бла баш тутаргъа юретгенди. Аны джууугъу, тенги да аллай халал урунуб баш кечиндирген тюз адамла болгъандыла. Джырчы кесини юсюнден былай деб бош айтмагъанды: «Саламым бла къуугъум, кесиме ушагъан джууугъум», — деб. Адам хакъ бла джашагъан, киши къыйынына къол узатхан, адам джекген къауумну кёрюб болмагъанды. Аллай джыртхычла бла тенглик, шохлукъ джюрютюрге унамагъанды. Джырчыны иннети таза болгъанча, юй, турмуш джашауу да тазалыкъны, кирсизликни сюйгени да уллу болгъанды. Джырчыны иннети таза болгъаныча, юй, турмуш джашауда да тазалыкъны, кирсизликни сюйгени да уллу болгъанды. Къалтур джашауну тутуругъуна уруннган халкъны санагъанды. Ол себебден халкъны бушуун да, къууанчын да аны бла бирге кёрюб джашагъанды. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.